Kāre anō kia pēnei rawa te tokomaha o ngā tauira Māori whai tohu kairangi i Te Whare Wānanga o Waikato, me te aha, ko tētahi o ngā tauira i whakamānawatia i te rā nei he uri Hapanihi. Ehara i te mea nō te kura Māori anake ngā tākuta tohu kairangi nei, engari nō ngā kura whānui katoa o te whare wānanga. Heoi hei tā Pōtaka Maipi, i reira ngā taitapu e whakauaua ana i te aruaru a ērā tauira Māori rā i wā rātou tohu. Ko ngā uri o Paikea te haka taunaki i ngā tauira i whakapōtaengia i te rangi nei. Saburo Omura. Mai ngā tōpito e whā o te ao ōku nei hoa, ko tēnei uri nō Āhia i whiwhi i te tohu kairangi kei raro i te kura pua wānanga ki te ao. Ko Saburo Omura tōku ingoa. I looked at how Asian people in Aotearoa are viewed through to Waitangi. Tokorima ngā tohu kairangi nō te pua wānanga ki te ao. Today was our record number in one graduation of five, but that's just a sign of things to come. So today's a good day and we, we celebrate every student who graduates and of course we're especially proud of those who have finished their PhDs. 60 ngā tauira i pōtaengia i te rangi nei ki runga i te marae o Te Whare Wānanga o Waikato, he Māori te nuinga, hoi, tuwhera mai te kuaha ki te ao. Ā, ka whakahīhī rātou ki ngā tohu kairangi. Koinā rā te whāinga o ngā whare wānanga katoa, ko te whakaputa i ngā tauira he tohu kairangi o rātou. Koirā te taumata, kāore he taumata i runga atu i tērā. Koirā anake te taumata e taea ai ahakoa ko tēhea whare wānanga o te ao. Koirā te taumata teitei katoa. Nō Ngāti Raukawa tēnei ihumānia i kapo i te tohu. It's not an easy journey doing your doctorate and I think as a Māori student it's even harder because you have whānau, iwi, hapu commitments as well so to actually get to the finish line is such a huge achievement and there's lots of milestones in a PhD so to get to graduation where it's kind of it's the end, you're doctor, it's fantastic and to see so many other Māori students is just real cool. Me whakanui ka tika tēnei whare wānanga i te rahi o ngā tohu kairangi, hoi arā kē ngā taiapa. Well, we still have to break some of those deadlocks that are in our secondary school system so that students are coming through without having to climb big walls and scale cliffs and, you know, jump over big ditches so that it's a smooth, successful journey the whole way. And we just need, you know, we need more of our young people to come through. Ngā manu taiko o Te Whare Wānanga o Waikato, Pōtaka Maipi, Te Karere.